Merhabalar. Gün içerisinde sürekli çalışıyorum ve bu yüzden masam sürekli dağınık. Ben her ne kadar toplasam da kısa bir süre içerisinde tekrar dağılıyor. Bu konuda kusura bakmayın lütfen. Ben de iş akışımı hızlandırabilmek için bazı çözümler aramaktayım. Kısa bir süre önce bilgisayarımın işlemcisini, ekran kartını falan yeniledim. Bu sayede videolarımı daha hızlı bir şekilde düzenleyebilmek, sizlere daha çok video yayınlayabilmek amacı taşıyorum. Yine bu doğrultuda satın almış olduğum çok güzel görüntü kalitesine sahip kameralarım var. Fakat ne yazık ki bu kameralardan neredeyse hepsi içerisine takmış olduğumuz hafıza kartlarına yazdıkları verileri dışarıya çok yavaş vermekteler. Örneğin şu an elimde görmüş olduğunuz bu Fujifilm X-H2 makinemde bir tane CF Express kart kullanıyorum. Amacımız o ki bunlar çok hızlı bir şekilde çalışsınlar, videoları kaydederken takılma donma yaşatmasınlar. Bu hafıza kartı 512 GB ve takdir edersiniz ki bunu bilgisayara aktarmak da ayrı bir mesele. Kamerayı doğrudan bilgisayarımıza taktığımız zaman bu konuda USB 2.0 hızına mahkum kalmaktayız. Ne yazık ki kamera dışarıya daha hızlı bir aktarımı desteklemiyor. Peki desteklese ne olurdu? Onu da Osmo 360 kameram üzerinden anlatayım. Bunun üzerinde de bir Lexar Silver hafıza kartı kullanıyorum. Hafıza kartının okuma yazma hızları oldukça yüksek. Kameranın kendi hafızasına kaydetmiş olduğumuz bilgileri USB 3.1 hızında bilgisayarıma aktarabiliyorum. Orada bir problem yok. Fakat iş hafıza kartındaki verileri bilgisayara aktarmaya geldiği zaman işler değişiyor. Kameranın üzerindeki hafıza kartı okuyucusunun hızı maalesef yine düşük. Bu noktada dahili hafızasındaki verileri çok hızlı bir şekilde aktarırken hafıza kartındaki verileri bilgisayarıma aktarabilmem çok fazla zaman alıyor. Peki bunun çözümü ne diye soracaksınız. Tam da bu noktada çözüm olması amacıyla üretilmiş USB 3.1, USB 3.2 gibi hızları destekleyen kart okuyucular var. Bunlardan USB 3.2 ikinci jenerasyonu destekleyen, yani şu anda piyasada bulabileceğiniz en yüksek hızlı hafıza kartı okuyucu olan Ulanzi'nin bu ürününü fark ettim ve ürünün distribütörü olan Kayalar Elektronik'ten bu ürünü bana göndermelerini rica ettim. Bu kart okuyucunun yetenekleri sadece bununla da sınırlı değil. Şimdi dilerseniz hem kutu açılışını yapalım hem de hafıza kart okuyucunun yeteneklerinden size biraz daha bahsedeyim. Kutuyu açmadan önce çevresel olarak size şöyle bir göstermek istiyorum. Firma ürünü Instagram'da paylaşıp Ulanzi'yi etiketleyerek bazı hediyeler kazanabileceğiniz bir jest yapmış ve bunu da bir etiketle bizlere bildirmiş. Yine sağına soluna baktığımız zaman standart olarak Ulanzi yazılarını görüyoruz. Bu kart okuyucunun modeli CRC10. Bu ürünü distribütörü ve satıcısı olan bikamera.com sitesinde bulabilirsiniz. Buna ilaveten internette diğer pazar yeri sitelerinde de bulabilmeniz mümkün. Şimdi ürünün kutu açılışını yapıyoruz. Bu arada da sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bu kart okuyucu USB 3.2'yi destekliyor dedik ya. Bunun ne olduğundan bahsedeceğim. USB 3.2 ikinci jenerasyon bizlere 10 GB veri aktarımı vaat ediyor. Eğer ki bilgisayarınızın USB'leri de bunu destekliyor ise bu hafıza kartı okuyucu vasıtasıyla saniyede 1 GB veriyi bilgisayarınıza aktarabilirsiniz. Bu oldukça yüksek ve yeterli bir hız. Kutunun içerisinden bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Kullanma kılavuzuna şöyle hızlıca bir göz atıyorum. Maalesef Türkçe yok. Fakat telefonunuzdaki Google çeviri vasıtasıyla buradaki sayfaların fotoğraflarını çekebilir ya da canlı olarak çevirttirebilir. Bu sayede nasıl kullanacağınızı öğrenebilirsiniz. Gelelim hafıza kartı okuyucunun kendisine. Tabii ki kutudan çok bir şey de beklememek lazım. Sonuçta bu bir cep telefonu değil, şarj cihazı vesaire yok. Böyle bir şeye ihtiyaç da yok. Evet, kart okuyucuyu elimize aldığımızda gayet kaliteli olduğunu hissetmekteyiz. Ağır ve tok bir yapısı var. Üzerindeki koruma naylonlarını da çıkarıyoruz. Bu şekildeki pek çok üründe ürünün kendisi yüksek hızları desteklediği halde kullanıcılar yanlış kablo kullandıkları için ürün gerçek hızını bizlere gösterememekte. Zannediyorum ki bunu engellemek amacıyla Ulanzi markası üzerinde dahili kablosu bulunan bir tasarım yapmış. Kablo da zaten gayet kaliteli. Bunu elinize alır almaz hissedebiliyorsunuz. Yine uç kısmında da Type-C girişini koruyan bir tane plastik mevcut. Bunu kaybetseniz de çok bir şey olmaz zaten. Ancak yine de isterseniz saklayabilirsiniz. Buraya ekstra bir Type-C girişi koymayı da eksik etmemişler. Bunu da düşünmüşler. Böyle düşünceli tasarımlara bayılıyorum. Kart okuyucunun diğer tarafına geldiğimizde ise burada bir tane microSD kart girişi, bir tane CF Express kart girişi, bir tane de SD kart girişi görmektesiniz. Zaten şu anda piyasada satılan pek çok kamerada bu türden kart girişleri var. Fakat burada beni üzen bir durum oldu. Benim kullanmakta olduğum CF Express B tipi kartı desteklemiyor.
Micro SD kartı buraya takabiliyorsunuz. Yine böyle hafiften bastırarak takmanız gerekiyor ki kart yuvasına doğru şekilde otursun. Bu arada arkadaşlar bunun bir kullanım senaryosunu daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kart okuyucunun içerisine bu şekilde yüksek hızlı kartlar takarak bu kart okuyucuyu bir harici disk gibi de kullanabilirsiniz. Buna neden ihtiyaç duyalım ki diyebilirsiniz. Ancak bunun bir diğer avantajından da birazdan bahsedeceğim. Yine SD kartlarınızı da aynı şekilde buraya takıp kullanabilirsiniz. Kartları içerisine taktığınızda da buradaki koruyucu kapağı kapatabiliyorsunuz. Şimdi işin sürpriz noktasına geliyoruz. Bakın arkadaşlar, firma burada SD kartlarınızı, micro SD kartlarınızı ve A tipi Express kartlarınızı depolayabileceğiniz korunaklı bir bölme yapmış. Bu benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bu sayede kartlarınızı burada güvenle saklayabilirsiniz. Biraz önce harici disk olarak kullanmaktan bahsetmiştik ya, tam da burada işe yarıyor işte. Veri güvenliğinizi önemsiyorsanız bütün verilerinizi tek bir diskte saklamanızı tavsiye etmem. Yine aynı şekilde tek bir hafıza kartında saklamanız da çok doğru olmayacaktır. Bu yüzden bütçeniz de el veriyor ise örneğin 512 GB ya da 1 TB'lık hafıza kartları alıp bunun içerisindeki bölümlere yerleştirebilir. Bu kart okuyucu vasıtasıyla verilerinizi onlara yazabilir ve onları ayrı ayrı bölümlendirerek kart okuyucunun içerisindeki bu ayrı bölmede saklayabilirsiniz. CF Express tip A hafıza kartları genellikle Sony kameralarda tercih edilen, yani Sony firmasının kullandığı hafıza kartı türleridir. Eğer ki siz bir Fujifilm, Canon, Nikon, Panasonic ya da Red kullanıcısıysanız o zaman Ulanzi MCR-02 modelini tercih edebilirsiniz. Ben bir hata yaparak kendim için yanlış bir model tercih etmişim. Fakat yine de ben bu kart okuyucuyu da tasarımından dolayı çok sevdim. Bu yüzden en azından micro SD ve SD kartlarımda kullanmak amacıyla, ki zaman ne gösterir bilemeyiz, belki ileride bir Sony kameram da olacak. Eğer olursa onda da kullanmak amacıyla elimde tutmaya ve ilk fırsatta Ulanzi MCR-02 modelini de sipariş etmeye karar verdim. Zaten bu aralar çekimlerimde genellikle Insta360 Luna Ultra kameramı kullanıyorum. Yine buna ilaveten DJI Osmo 360, DJI Osmo Action 5 gibi kameralarımı da sıklıkla kullanmaktayım. Video çekimlerimi genellikle bu bahsettiğim daha kompakt kameralarla yapmayı tercih ettiğim için bu kart okuyucunun hızlı veri aktarım protokolü benim için şu aşamada yeterli olacaktır diye düşünüyorum. MCR-02 modeli de en az bunun kadar inovatif tasarlanmış ve güzel bir model. Bu tür ekipmanlar genellikle ömürlük oluyorlar. Bu yüzden bunlara vereceğimiz para boşa gitmez diye düşünüyorum. Ki saniyede 1 GB'a varan veri aktarım hızı uzun yıllar boyunca bana yeterli gelecektir diye düşünmekteyim. Kart okuyucuyu tekrardan hızlıca bir gösterip sizlere tavsiye ettiğimi tekrardan belirtmek istiyorum. Buna ilaveten sürpriz olarak hepinizin işine yarayabileceğini düşündüğüm böyle bir ürünü de firmadan istedim. Bunun incelemesini de bir sonraki videomda görebilirsiniz. Ya biz bu kart okuyuculara bu kadar çok para veriyoruz. Neden bütün hafıza kartı tiplerini desteklemiyorlar diye merak edebilirsiniz. Açıkçası bu sorunun cevabını ben de merak ediyorum. Ve galiba protokollerle alakalı diyerek bunun üzerinde fazla durmuyorum. Zaten neden 50 tane hafıza kartı tipi üretirler onu da anlamıyorum. Yani bir tane SD olur, bir tane CF Express olur, bir tane de micro SD olur. Fakat ne yazık ki her üretici kendine özel bir tasarım yaptırmakta. Bu yüzden saçma sapan uyumsuzluklar ve saçma sapan ihtiyaçlar ortaya çıkmakta. Örneğin Ulanzi markası bunlardan hangisine uyum sağlasın? Birisi bir şey çıkarıyor, ona göre tasarım kalıpları oluşturuluyor. Sonra başka birisi bir şey çıkarıyor. Haydi sil baştan bakalım, tekrardan tasarla.